Ini mau jajal doang lah dulu, murah-murah.
dia mah radar ntar mas. Radar turun dia mas. Dia mah nggak ada otomatis. Kalau kita taikin di bawah kontrol, kita taikin mati ini. Sekarang kan air kerja pakai ini, hitung buat beras lagi beras. Iya. Makanya tuh kalau mati hidupnya nanti pakai MCB atau gimana? Ada tombol. Iya tombol ada. Kira satu pin ini udah ada. Emangnya gede. Satu ini aja keluarnya kan. Iya udah gede banget udah. Oh, itunya pakai bukti ya. Buat sedikit itu ada nggak bang? Kipas supaya nggak turun itu. Ini siku besi. Ini buat ngegantung itu situ nanti.
lain. Muat nih tambah. Karena kalau kita pakai itu, kalau itu, kalau